Montina GLS family zo se no bon chawen ni thapa a chalai hi won koina ding hello won koina ga koita na won koina ke koi tu mo ti sangin a head lo je wa ko ya hi zin a head na te wa chu ki hel masat na ngai na hi ki hel na zatni aumin athua ki hilna hi in practical da ki hilna aumin hi chapang hin khoa hin ki hilna pa hi a theory athua ki hilna jang chu poimo nai jong le chapang hin khoa vatsa na practical ta a vatsa na ki hilna hi chapangin jil do le zui theina hi atam nei zo ve ti hi hetiu la isu min lo te vin ka de na hi ji chun tu ni hin ki hel na khat na veo hitin won ki he tup ti dan won ki thap ti dan won a koi tup ti dan la sa na ka hin nei deu a hin ong du ta chai na chan na wedding in tem na ka hin nei ya school din motto I know to train up the child in the way he should go ti ma banga a chon na ding tol kilomin kho khain ti he to lonin school hin desanin discipline non chan khan chan ho jong hi lekha ban ta in gel kho na le ngai tu na hi thu tan akadein hi to lon chun hin ti dan chon ti dan to ti dan ki hil di dan sim di dan sei sa di dan ti ho hi dan atama hi je chun chapang a hi nawa tu ne hin ki hil na lampang khana watsa na ka hin nei nom den hi chu a hi la cha ten won a ki he tup ti dan ka hin watsa de wa hi in chapang tu lai ni tampi in school thona hi jong le avon ke koi tup chi elo le von hengala koi tup chi he thim lo tampi za mamin je hen poimo a ke sa in chi kizil na ho a ke hil na ho wa ko na hi chapang hon jong lungkel dita nei ba thil ke bol dan von ke he tup ti dan ke thap dan khai ti dan asul na ai ta banga koi ti ham ti dan ho so se to nya hem ki lat sa hi in a chai sa na ven lang chutan le like and subscribe and about pi dingin chule chate hozo seu hi kimang chanom hi jong le pona kimang thelo hi zin toni hian tham khat nen an tong khom vin an la saw hi in nakipa pi che dingin chang GLS family hozo se tem na ka ni lekha akon hen bena elo lekha ki hilna banta lekha ki hilno akona a he be na chaw hilowa mi him hin non chan khan chan chon dan abon cha ki nei hi sin hitabang gyal kho na nei ta jel kong ho in jong part of education a hi to lana hitabang cha te ho wan ki he tup ti dan wan thap ti dan wan khai do ti dan ti ho a hin bol na chung wa hin rozo chunga ke pa thu sang tan ka phongin chule no le pa in job school chau helawa in lama jong non chan khan chan chon te dan ho hi cha te ho hil pat thei chuta le zil lai a hi lai wa hi itam tu ro pi chan wa chu chu amo tinga a hin kho wa tinga alam hil tu le a hin di dan ho hi zin pan na sa ta la tau jing dingin lo la pa te zong iketim din he